Иахьатәи аамҭазы аинформациа ихадоу аҵакы амоуп, иара зехьынџьара иҟоуп ателехәаԥшра, агазеҭқәа, аинтернет саитқәа рҿы. Ихадароуп уи аинформациа акы иаламҩашьо ауаҩы илаԥш адхало аҟаҵара. Ус еиԥш иҟоу ахықәкы шьҭыхны ареспублика аидеиа ҳәа гәыԥҩык аҿар рхылак иаԥшьыргеит ҳаҳҭнықалақь Аҟәа аӡбахә адунеи иахыҵәо аҟаҵара. Апроект ҿыц адгылара арҭеит амобилтә еимадар А-Мобаил. Ахылак ахаҭарнак Марҭа Ҭыжәԥҳа апроект аӡыргара ахацыркуа илҳәеит, ас еиԥш агәҭакы акыраамҭа ишазхәыцуаз, аҷкәынцәа уи аԥсы ахаҵара шрылшаз. Русҭам Аншба апроект ҿыц авторцәа дыруаӡәкуп, иара лассы-лассы атәым ҳәынҭқаррақәа рахь дцалоит, урҭ ргәалашәара аҟынтә иааигоит афотоҭыхымҭақәа. Уи ақалақь атәы зҳәо, ус еиԥш акырџьара ишьақәыргылоуп аҳҭнықалақьқәа рыхьӡ зҳәо аҩырақәа. Ҳара иаҳарԥшыр ҳҭахын, ҳара иҿоуп, ақалақь ҿоуп, ауаа инхоз ҿоуп, ҳара абри егьырҭ атәылақәа рҟны иҟарҵогьы ҳара ҳазнеиуеит. Уи азыҳәан абри ҳгәы иҭакны иахьатәи медиа ҳҳәозар, иахьатәи интернет аҵәа ҳахцәажәозар, уи азыҳәан ҳхәыцит, иаҳӡбеит абас проект мҩаԥаҳгарц азыҳәан. Ҳгәгьы иаанагоит, ҳақалақь амш иира азыҳәангьы иҟаҵаны зегь ҳамазаауеит. Уи Сухум, ҳара ҳАҟәа абас еиԥш иҟоу аҩыра шьақәыргылахоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿ. Аҩыра англыз бызшәала иҟаҵахоит, избанзар англыз бызшәоуп аиҳарак адунеиаҿ рхы иадырхәо. Ауаа ирыздырӡом Аҟәа ахьӡ, Сухум рыздырӡом ахьӡ. Ирҳәо, ҭоурыхла иргәалашәо Сухум ирҳәоит, ма даҽак рҳәоит. Уи азыҳәан ҳара ус иаҳхәыцит иахьатәи интернет абзоурала иахьа ишыҟоу ала зегьы англыз бызшәала иҟоуп. Егьырҭ бызшәақәагьы, аха ирацәаны англыз бызшәала иҟоуп. Уи азы ҳазхәыцит ҳаргьы абас ҳазнеиуазар, актәи англыз бызшәала иҟаҳҵар ҳҭахын, зегьы еилыркаарц, аха уи азгьы араҟа ҳаангылаӡом, иҵегьы иаҳҭахуп аԥсуа бызшәала, аурыс бызшәала иҟаҵазар. Аҩыра иахьатәи аамҭазы зыԥсы ҭоу абаҟақәа ҳәа ззырҳәо акәхоит, уи акәша-мыкәша ахәыҷқәа, иара адуцәагьы иарҭаху зегь ҟарҵалар рылшоит, анбанқәа аиха иалххоит, аха убри аамҭазы ахаҭабзиареи ашәарҭадреи ҳаракуп. Анбанқәа ҷыдала Аԥсны анҭыҵынтә иҟаҵаны иаагахоит. Аҩыра аҳаракыра метракгьы бжакгьы иҟалоит, аура акәзар, 8-10 метра. Анбанқәа ҟаԥшьылеи шкәакәалеи ишәхоит. Амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнак Марҭа Ҭыжәԥҳа илҳәеит, ари аҩыра акәша-мыкәша аиҭакрақәагьы шыҟало. Уи адгылара арҭахьеит Аҟәа ақалақь ахадара. Дара апроект ҿыц ахә ҳаракны иршьеит. Агәра згоит, ҳаԥхьаҟагьы ари аҩыра ааигәара еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа, ацәыргақәҵақәа, ахәылԥазқәа шымҩаԥгахо, лҳәеит А-Мобаил ахаҭарнак. Апроект ҿыц аинтернет ахархәаҩцәа рзы аларҵәара амазарц ҷыдала иаԥҵан ахатә порталгьы, уи Сухум захьӡу. Уаҟа ицәыргақәҵахоит еиуеиԥшым афотоҭыхымҭақәа, ҳаҳҭнықалақь аҭыԥқәа рҟынтә, иара убас Аҟәа иазку аинформациа. Асаит аус аулоит хбызшәак рыла, уи иабзоураны ҳаҳҭнықалақь ахьӡ еиҳа аларҵәара аиуеит. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба илҳәеит, апроект шадгыло, ауааԥсыра аҩыра абызшәазы агәынамӡара рыцәырнагара алшоит, аха еилкаатәуп, ари апроект ззырхо ҳтәыла анҭыҵ иҟоу шракәу, азгәалҭеит лара. Аҳҭнықалақь асахьаҭыхҩы хада Руслан Габлиа иҳәеит, аҩыра ахьышьақәыргылахо аҭыԥ ишанаало, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа акультуратә баҟаны иахьыҟало агәахәара ду ааирԥшит. Иахьатәи аамҭа иақәшәо, ҳаҳҭнықалақь ахьӡ зҳәо аҩыра ашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркхоит иаарласны. Аҟәа амшныҳәа азгәаҭаразы ақалақь ауааԥсыреи уи иаҭаауа асасцәеи ҳәарада рхазы иҟарҵоит афотоҭыхымҭа гәаларшәагас абаҟа ҿыц ахьанызаауа. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.